Ha? Ke mo kae Golofa? Hutsi ya kae kae hutsi. Ke mo sekgweng mme ga ke itse gore go tlile jang gore ke tle fa. Go diragetse eng ka nna? Le gone Golofa ke mo kae? Tapiwa. Ke mang o buang? Ke mmoloki wa gago, monna Tapiwa o sule. Ke sule jang? Ga ke dumele. Ke ka tswa ke sule jang? Iketle pele. Ga ke dumele gore ke sule. Ke kgona go tshwara mmu ka letsogo. Fa le gore o mmoloki wa me, ke kopa fela gore o mpusetse kwa ke tswang teng. Ke kgona go tsamaya sentle. Go ra gore Golofa ke siame. Ke kgona go tsamaya sentle fela Golofa mos. Ke a kae jaanong fa go ntse jana? Ka gore o gae gone ke tshwanetse ke gore ke boele gae. O tla dula malatsi a le 5 mo sekgweng se. Tshwanetse ke dule malatsi a le 5 mo nageng. Gore o itse lefatshe ga la iketla gotlhelele. Nna moikgantsi wa Kumutseng ga go kgonagale gore ke tlogele bahiri bale ba nne mo gaka mahala ke gore ba robale ba dire fela jaaka ba rata. Ke belela gore le di boyfriend ba ne ba ntse ba di tseng, di boyfriend di girlfriend di ntse di tsena mo ntlong yaka. Go siame ke tla ba ruta go tshela le batho. Go boa gone ke tlile go boa morago ga matsatsi a le 5 ao. Ke tla boela gae. Jaanong ke tla nwa eng, ke tla ja eng? Ka gonne ga go na le sepe se nka se jang. Go siame. Jaanong ke tla tshwanela ke gore ke nne motsomi mo nageng.